Hey guys, Sadie sy'n ma. Diolch am diwnio mewn. Mae da fi loes o beth o ddiddorol i ddangos chi heddi. Mae rhain yn hynod gyfforddus i deithwyr ar Hyperloop. Nifer o rhain mewn stoc, felly cliciwch ar y link o dan. Mae'n gwneud gymaint o wahaniaeth gwybod bod pobl yn actually gwylio, yn gwrando. Ydy unrhyw un yn gwrando? Bydde fe'n bryddo i chi wenu o dro i dro. Jackson 64. Lyflu gweld ti eto. I'll give you something to shut up about in a minute. Ceri graffi, Sado. Hei! Rachel, 22, croeso. Diolch am wylio. Pandemic arach. Ti'n jocan? Na peth olaf ni angen. O le mae dyn ni vaccines. Dwi'n cofio cael Covid yn blentyn, 2021, a roedd hi'n gwaith yna mwy na ddigon. Y tro diwetha fi mi edrych y blwyddyn 2052 oedd e? Beth wyt ti'n meddwl mae'n 2022? Wow, am beth wyt ti'n siarad? Rachel? Pai bod yn ffynnu. Ti'n serious? Rachel? Rachel?